ขออนุญาตผมแนะนำให้คุณวิวัฒน์ขึ้นมาเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนในซานเป็นสกูลโดยเฉพาะเลยครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ My name is Viwan and I'm the director of admissions. So I'm based in Switzerland. พูดไทยได้แต่พูดไม่ชัดเลยพูดภาษาอังกฤษดีกว่าค่ะวันนี้ก็จะคุยที่โรงเรียน program. I'm going to talk about the program, but I'm going to keep it really short because I have students here who went to our summer program that I think hearing from them would be much better. And I have Sai, who was a teacher at the summer program and who will be escorting our students to Switzerland, and I'll let him share. And I have Kun Luknu, who is a parent who also sent her children to our summer program. And I think hearing from them will be much better than me talking on and on about how great our program is. Program is wonderful. I'm going to quickly just go in to tell you a little bit about our school and the summer program and the options that you can choose. Okay. So what happens with our school is that students can choose a morning program and they can choose based on their interests, and then in the afternoon they will choose their afternoon clubs and activities, which will range, so you can have 2 children going and they could choose a different club and different activities, and Fern and Son can talk about that. And then on the weekends we have excursion to different parts of Switzerland, and then in the evening they have social activities. So we keep your children busy from morning to evening. And now I'm going to talk now about the morning program. Okay. So the morning program, the student can choose. You could choose a language track, and for the Thai students, what appeals to them is maybe learning French, or they can choose the second option, which is the leadership, and we have the ICE, which is innovation, creativity, and entrepreneurship. And Nong Sun took that program, so we can talk a little bit more about that. And the Alpine leadership is to talk about the outdoor survival and learning to read maps. And Sai was a teacher teaching the Alpine leadership program at our summer program. So I'll let him talk a little bit more about that. And then you can take the enrichment part, which is more of a little bit of an academic focus, and your child can choose 2 out of the courses that are offered, which is Model UN, robotics, there is also creative writing, film and literature, there is environmental science, AI, and the digital world, just to name a few examples. And then following, there's just some photos of our classes from this past summer, and just a little bit more. So these are just some of the photos of the classes the students learn at the Alpine Leadership. They also learn the first aid course. There's more, just keep on going. So the students can choose the track that they would like to do in the morning. And in the afternoon, they can choose a club. So they could either choose cooking and baking, they could choose performing arts, they could choose visual arts, they could choose team sports, hiking, climbing, and robotics. And Nong Fern will talk about some of her experience too at Leisen at our summer program. So your child will choose the clubs for the 3 weeks that they are there, and they will do different activities. And the social life is in the evening, and we have evening social activity within the dorm.
So it's the dorms socializing, but they also socialize in faculty family, where we put your child with different students from different countries in a small group of 10, and they will do faculty family evenings, and then we also have social night as a whole camp too. And then on the weekend, students will get every weekend to go to different locations. So they might visit Bern one weekend, another weekend could be Italy, or they could visit Annecy, France, or Lucerne. And these are just some photos from the weekend activities that students can do and sign up for. And I just wanted to give you some basic information about our camp. We'll be celebrating our 75th anniversary this summer. Our ratio of student to staff is per every one student, per every 3 students, there's 1 staff. The average class size is about 10 students. We have 45 nationality of students, and we have a maximum of 250 students per our summer session. And we have 2 summer sessions, and they're 3 weeks in total. And our session 1 is June 24th to July 12th, and the session 2 is July 15th to August 3rd. And this is the cost of our program, and that includes all the activity, class, also your excursion. It includes accommodation. What is not included is the visa processing fee, the flight ticket, and the pocket money. And now I'm going to invite Nong first to talk about her experience, and then Nong, Sun, and then after that I'll have Sai and Kuluknu. First, do you want to be the first one in the hot seat? First and Sun. No, Sun. ใส่ก่อนเดินขึ้นมาก่อนได้ให้ก่อนใส่ก่อนคนโตที่สุด then follow back and look through. So this is Sai. He's alumni of our school, and he studied there for 5 years, and then he also then graduated recently from university, and he has also worked for our summer school. So I'll let you talk about your experience. Thank you. Okay, so the reason that I've been going back to the Sunray school, especially for summer, is because I really like the place and I fell in love to the mountains. And so, ภาษาไทยนะครับก็เรียนจบที่อเมริกันสคูลตอนเกรด 12 ครับหลังจากนั้นก็กลับไปบ่อยๆเพราะว่าชอบเรื่องด้านการสกีกับเสือภูเขาแล้วก็ปั่นจักรยานด้านนั้นก็เลยหลังจากนั้นคุณวิวันก็ได้เสนองานมาว่าอยากสนใจไปทำงานที่ซัมเมอร์ไหมผมก็เลยกลับไปปีที่แล้วได้ไปเป็น Summer Camp Staff ด้านทางAlpine Leadership เพราะฉะนั้นงานของผมก็คือพาเด็กๆไปเดินบนภูเขาแล้วก็สอนเรื่อง orientation นำทาง survival skill first aid อย่างงานของผมสำหรับ3 อาทิตย์ก็คืออาทิตย์แรกๆเด็กๆเขาก็จะเรียน basic skills วิธีแพ็คกระเป๋าวิธีดูแลตัวเองแล้วก็เรียนเรื่องพวกแผนที่อะไรอย่างนั้นหลังจากนั้นอาทิตย์ที่2เราก็พาเขาไปทริปแต่ว่าครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาทิตย์ที่3เราก็จะพาเด็กๆไปแคมปิ้งเราช่วงแคมปิ้งนั้นคือสิ่งที่เด็กๆชอบมากที่สุดก็คือพาเขาไปอยู่บนภูเขาปล่อยให้เขาเดินเป็นต่อ2-3 ชั่วโมงแล้วก็ผ่านไปในป่าไปหลายที่เจอพวกวัวอะไรก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเด็กที่เขาชอบกันมากแล้วบางทีเราก็ปล่อยให้เขานำทางเองผมก็เดินตามข้างหลังแล้วก็ปล่อยให้เขาบอกว่าทำ decision making ของเขาเองถ้าเขาทำถูกก็ได้ไปพักเร็วๆไปนอนเร็วๆแต่ถ้าผิดก็คือหลงทางก็เดินเล่นกันหน่อยเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่วนมากเด็กๆที่ไปเขาก็ชอบมากแล้วเขาก็ถามว่าไปอีกได้ไหมแต่หลังจากแต่มันก็หมดเวลาแล้วเขาก็ต้องกลับบ้านนั่นคือประสบการณ์ที่ผมมีแล้วก็นอกจากนั้นที่เป็นstaff สำหรับ Alpine Institute ผมก็เป็น dog staff แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้เด็กๆด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนที่จะพาเด็กๆบินจากประเทศไทยไปที่สวิสดูแลอยู่ตรงนั้นแล้วก็พากลับมาด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น dog staff ด้วยก็คือสำหรับตอนที่ผมเป็นอยู่ปีที่แล้วก็ท
ทำงานอยู่ในกองเด็กผู้ชายเล็กเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นกองสตาฟให้น้องซันแล้วก็เด็กพวกซูโน่และเด็กคนอื่นก็ซนกันมากครับแล้วก็สนุกเนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวก็ทำมาม่ากันแล้วก็มีเก็บแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแหละครับก็ประสบการณ์แบบนี้ครับก็แนะนำให้ไปครับเพราะน้องผมมีน้อง2 คนก็ไปซัมเมอร์แคมป์มากันทั้ง2 คนแล้วก็เรียนจบที่เลซันอเมริกันสคูลเลยครับขอบคุณครับ